Nakabuklan, 12 nga daw asuspendido ti klase dagiti learners. Idinto nakurang may salawas nga awan ti trabaho dagiti government offices gapoy ti naglabas a bagyo ken habagat. Dagiti suspension ket inyulog ti Malacañang, gobyerno probinsyal ken tropical cyclone wind signal asagudayan ti DepEd Order No. 22 Series of 2024. Itisidong ti DepEd Order No. 22 Series of 2024. Automatiko asuspendido ti classes ti kindergarten no maibayad ti signal No. 1. Automatic suspension ti face-to-face classes met manipod kindergarten aging ga junior high ti signal No. 2 ken suspension of classes and work in all levels no maibayog ti signal No. 3. If there is no signal nga na-declare, pero may mga malalakas na ulan, ganon, or ada threat ti bagyo nga sumungsungad, so we will follow, we will adhere to the proclamation of either Malacañang or the provincial government. Kung minsan, no, nasa school heads yung discretion or they are authorized to declare kung masuspend yung klase nila sa lugar nila. Ito yung tinatawag nating granular suspension. Or mabalin nga di mayor di jay in declare na, or kung minsan kasla provincial wide amin in-declare ti provincial government. No klase laeng ti suspendido, required dagiti manursuro amang ti alternative delivery mode wenno ADM kadagiti learners. Ngem no klase ken trabaho iti government offices ti suspendido, awan ti maited a module kadagiti learners. Iti biyang ti gobyerno probinsyal ken LGUs, nakadependar ti panangiyulog dati suspension ti situational report manipod PDRRMC ken MDRRMC. Naibabawi met ti suspension order no diket na iulog ti resumption of classes itangal daw. With due consideration nga minan ti prolonged nga suspension iti classes nga minan, at idug una yan iti actually agony dagiti our learners. Tapos we have to strike a balance between public safety and education ti learners tayo. Tareji ko 12 days nga kaawanan iti basa dagiti ubing and excluding ti weekends kada so amin adapay met dagiti learning skills nga dapat iti classroom dang obraan. Pero no da iti times nga datoy emergency season, disaster talaga, like for example earthquake, kun ditoy habagat nga nagsuspend ta iti classes for iti all levels ken ti work idikat, this is for public safety already. Nakapagsalitan ti PGA ken DepEd Abra, seknan ti DepEd Order No. 14 wenno guidelines on learning continuity in emergencies. Ditoy clarify me dagitoy provisions na dagiti DepEd order, plus dapat ti may isang clarification regarding the jeep suspension. For example, ti may sa munisipyo ngano ti ubing agnanaod iso na jing munisipyo nagsuspend ti class ngem agbabasa kas pakadigan iso na ti bangged tatan DJ nga scenario mapampay ba agbasa iso na iti bangged wenno haan orehaanen kasi makita iti munisipyo nga nagsuspend ti klase no kasat no nga ka-hazard ti ag-travel nga mapanti bangged. Aminado ti DepEd, dakkel ti epekto ti atidog apan nakasuspende ti klase wenno nang pataod ti learning loss kadagiti learners. Actually, yan yung pinag-uusapan namin, yung learning loss. Siyempre, no nga pa nagbasbasa ti ubingan, ado talaga ti mapukaw na eh. Even they are using ADM, halimbawa yung mga modules o kaya nag-online sila, iba pa rin kasi yung face-to-face. Iba pa rin kasi yung nandun yung teacher na nagtuturo sa kanila. May sangi konsidera ti DepEd tapno makarecover ti learning loss ti panagusar dagiti aldaw kalpasan ti NBLAC wenno panagklase ti Sabado. At the end of the term, tadang the end of the term na adarejay kasla time nga kwa nga mano nga days dajay before going to the second term. So maybe some of the days will be utilized again. Tapno recover yun do mga learning losses. Na they can extend classes or they can conduct Saturday class. The possibility na, sir. The possibility na. Pero it is not kung naman yun. Amot ang dati straight nga
every weekend. Depende sa kanila kung paano nila i-design yun. Since decide, sir, from... School heads will request for permission. But again, we will consult our parents, we will consult our teachers. So, recover kami talaga, face-to-face mo lang. Dapat. Kasi, we cannot recover, no, we are only using the learning options or the ADM. Inpasingked ti DepEd, nagtutuloy ti panangtedda iti edukasyon at daman wenno awan ti klase. Jessica Boreta, Balitang Solid North.